Jotono lamsogo The Secret of Life KOKBOROK YouTube channel tini haino hai nongni bokai tegesa ketar update video toboi fika toma update video hinke norok tini ani o video ni title te thumbnail no koi kahapkan sayoman kana ang tini bo topic eba bo kokno sannai tong display ni a photo no nugoi norok baksa borok sini kana tai baksa borok sini ang tong hana bini mung ungka Khumpui Deborma au norok kubino kana ka bini mung ungka Khumpui Deborma tabuk hingke kubon lukuno wanchogoi tongana je Khumpui Deborma botam khlaikai hinoi Khumpui Deborma je tongmani bo Instagram onekno popular kubon lukuno bono Instagram tuibo sineu hinke tini bo tangoi ani YouTube channel sopaikai hinba bini kaisa photo viral ong toman nugjaka pheba a photo kubuidana fake saimania ani mote to an je wanchogma mate abo Khumpui ni kaisa photo viral ongoi thangka hinke nok tabu kubon lukuno wanchogoi nangana je Khumpui ni viral photo bahai mannai eba bahai nuknai hinke video ni description ani WhatsApp group ni link dijak tongo norok ani WhatsApp group por join khlaioi nai mano Khumpui ni je viral kaisa photo ung tomani a viral photo belekana kisa hamya eba sitara kisa photo a photo norok nainamo jongke video ni description WhatsApp group tongo norok thangoi naidi Khumpui ni viral photo tai kaisa kok norok jodi ani blog video rok nainamo jongke video ni description ani YouTube channel maneke YouTube katar blog oro jaga ang blog no klein hin wanchu tongo norok o jaga thangoi channel subscribe khlai di norok ani blog video daily nuknai tai norok jodi norok ni bukhani kok ame baksa share ok khenamo jongke video ni description ani Instagram ni link dijak tongo eba Facebook page ni link tongo norok o kaini ni bising jeba kaisa thangoi amai baksa share khlaimano norok ni bukhani kok tai norok tabu o channel no eba ke ani o video no like khai di tai subscribe khlai kongke subscribe kai logi tongli and tamne boga subscribe hinba norok omahai update katar video ang jefuru refuru upload norok dakti nuki manani bogoi paitau ang haino hai sane je norok jodino Khumpui ni viral photo nainamo chongke video ni description ani WhatsApp group tongo norok ani WhatsApp group o thangoi join khlai naimano Khumpui ni viral video tai o video ni share khai di nini dol lokno je borok bo Khumpui ba interest tongo eba Khumpui ni viral photo nainamo chongo hinki borok no share khai di paitako ang akok no sanamo chongo je norok kubong borok no ani WhatsApp group o tongo phiaba video naimani eba photo naimani tango hinke subscribe khaini bagoi norok tabuk je video nai tongmani channel subscribe khlai di subscribe khlaimani pore video description WhatsApp group tongo norok WhatsApp group join ongoi di ongmar pore si norok nugui mannai nung video na subscribe khaya eba channel subscribe khlaya tutui WhatsApp group thangki a photo eba a video nuglak aboni pore channel subscribe khlai di তারপরে নরক WhatsApp গ্রুপে জয়েন হংনি আবনে পরে ভিডিও এবা ফটো নগই মাননাই হিনকে ভিডিও না পলিজে পাইঠক জরা নেমাবগৈ নরক জতনা পাইপ্লাই হামবাই